Tamuɣli ɣef tdamsa d unegmu, azul, mselxir merra. Ass-agi ma nhedder f la loi sur les investissements, oui, c'est bien. Mačči deg lqanun i nxeṣṣ, deg l'application. Neɣ ttxemmimen, il faut construire, il faut bâtir une vraie économie, ad neffeɣ i la dépendance-agi. D yiwet gar tlata n tɣiwanin n lɛerc n At Jennad yeṭṭafaren agezdu n Uẓeffun. Il doit y avoir une réflexion, il doit y avoir une vision, comment redresser la situation avant qu'il soit trop tard. C'est-à-dire, Tizi Uzzu truḥ di retard ɣer wayeḍ, di retard ɣer wayeḍ. D lawan, d lawan i wakken ad d-rren tamuɣli, ma yella imḍebbren n tmurt usawen ad d-gren tamuɣli ɣer Tizi Uzzu, c'est le moment opportun. والله العظيم إلا بودي ونقسم لك بالله إلا متشوق لزيارة تيزي وزو بجاية. متشوق كثير، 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 كثير.